Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. En plezir pour avek zot. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Dan foutbol ozordi, lekip nasyonal Sesel ki'n al Moris an preparasyon pour zot match kalifikasyon AFCON 2023 kont Lesotho. Ozordi zot ti zwe en match amikal kont Moris e zot in fer match draw 0-0. E isi dan en match Premier League pour bann lekip Zil Pros ki'n zwe lo Praslin, Revengers in perdi par 4 gol lo 0 kont lekip Digwa Anse Réunion. Apre dan match Championship lo Stad Linite, i annan Perseverance ki'n bat Glacis par 3 gol lo 1. Zisteman nou reste dan Championship kot Rovers i reste byen dan parkour pour sa tit, apre ki zot in mont dezyenm lo klasman egal lo 12 pwen parey Mont Fleuri ki antet e osi LMS United ki trwazyenm. Zisteman sete Zedi ki Rovers ti reisi mont dan sa pozisyon, letan zot ti fer viktwar 4 gol lo 2 kont Bel Ombre pour zot gout zot katriyenm viktwar sa sezon. Se sa lekip an zonn Rovers ki ti domin foutbol par kontrol zot boul pour anpes tonm dan lipye zot oponan. Me la refri i dir ki se offside la. Rovers i kontinyen met lekip an ble Bel Ombre anba presyon pour li zisteman rod en premye lavans lo Bel Ombre zis par son fason zwe. Bel Ombre i ganny boul e fer zwe devan, Sean Waro i sey tay avek, Norville Gaspar i sey fer son defann, donk la Gaspar i fer fot lo Waro zis an deor kare. Me lesey Bel Ombre atraver free kick pa'n reisi bat golkip Randolph Bijou pour ouver premye skor. Rovers ankor i kontinyen fer son bann latak, a sa moman boul i an kontrol Shuaib Ernesta, me Bel Ombre i retir son boul. Touzour premye lanmwatye, kaptenn lekip Randolph Labiche, son lesey ti an ven. Me dan 11yenm minit, Ernesta i fer sir ki i pa rat sa enn sans, donk i ouver skor la 1 lo 0. E sirman dan sa premye lanmwatye, i montre pour li menm ki nenport ki ler Rovers pou skor en dezyenm gol dan sa rankont. 21yenm minit dan zwe, Rovers i kit moral anler, la zot pa perdi sanfwa pour met lespri ansanm, kot la Fabien Labrache i met gol 2-0. Rovers in vin ankor avek en lelan pour ganny plis lavans, me kipa Felino Razalo i mark zot tre pre. Rovers antete, la ankor kaptenn lekip i esey atake, me domaz i al pas boul avek son adverser. 29yenm minit dan zwe, ankor kaptenn lekip an zonn Randolph Lablache i fer en zoli lesey, me domaz ankor son lesey ti tro o. Lablache i fer zoli zwe li tousel dan sa premye lanmwatye pour fer skor ariv 3 lo 1 pour fini sa premye lanmwatye. Dan dezyenm lanmwatye, Bel Ombre ti ganny en free kick, me sa lesey ti tro for. Nick Labiche ti osi fer fot lo son oponan, sa ti fors refri donn sa zwer en premye kart zonn. E zis 2-3 minit pli tar, Valdo Azemia i deside fer parey Labiche in fer, me li i zis dan kare penalti. Me avek en lesey Shane Elizabeth dan 61yenm minit, atraver sa penalti, i met skor 2 lo 3. Bel Ombre i tap tou pour met ankor en gol, me lasans pa tonm pour zot, kipa Rovers i reisi anmas boul, zis 2-3 minit avan match i terminen, lekip an ble i al fer fot ankor lo Rovers ki fer refri i donn en penalti ankor, la se kaptenn sa lekip ki fer sa match termin 4 lo 2 an faver Rovers FC. Well, match i pa'n mal. Nou'n train en bon pe. Nou'n vini, nou'n tackle sa game, be parey ou'n war nou'n mank en kantite sans. E mon krwar nou bezwen tourn dan lantrennman, vin pli serye devan gol akoz ou konnen foutbol konmela, ler ou ganny sans, ou pa servi ou sans. En tim i ganny en senp sans, de sans, i bat ou. E mon krwar foutbol sa. Fodre devan gol nou vin en pti pe pli serye. Selman nou a gete, nou ava aranze nou. Rovers sa. E ou war bann gol ki mannyer in vini. En pti pe tro relax dan defans, bann zwer kekfwa en pti pe tro konfidan, nou pe bate, nou en pti lead 2-0, 3 lo 1. Mon krwar, apre osi ler ou pe gete bann pti fot refereeing, mon krwar refri en zonm osi, me selman ler i desann, i pa kapab tou kou Rovers, Rovers, mon krwar fodre nou get ladan. Akoz parey ou war ler penalti, mon pa pe kestyonn son desizyon, me selman ler ou pe gete sa penalti pour mwan, Mon pa war li en penalti, sa garson in ganny son boul, me anyway, foutbol i koumsa, nou pa kapab lager ek refri, refri en zonm parey nou dir, in fer son bout, nou, nou vini, nou desann, nou aranze next time. Mon refri sa ofisyel, me selman mon war enn de bann sitiasyon kot ou war ou menm, petet dir mwan si mon mal, ou war ti annan en ensidan kot en zwer tousel deryer i fer en foul, pour mwan ti devret en kart rouz, sa dezyenm foul ti en penalti, posibilite kart rouz, mon pa tro asire, me selman sa enn ki ti la en kart rouz. E ler ou pe gete osi, en keksoz pli konsern mwan, se sa laplenn. Mwan mon dir laplenn ki pa bon, pa sa byen bann mesaz federasyon, mon krwar, e laplenn, si ou get tou sa bann zwer ki la, kanmenm Rovers menm, nou'n zwe oparavan, ou war zwer in deplise partou, e mon krwar i malere. I malere, mon zwe foutbol dan later zerb, oke, ti pli, ou kapab dir, pa pli pa bon, me selman ou pa pou ganny bann injury ou pou ganny ozordi. Si ou get sa laplenn la, ou zis ou met ou lanmen lo la, ou lipye ou tape, i malere koumsi, i vreman very sad. E mon anvi pas mesaz avek federasyon akoz sa laplenn, mon dir zot, pa kapab zwe foutbol lo la. Akoz zwer, ou pe fer bann zwer dimal, zwer pou ganny injury, zwer pa pou kapab zwe foutbol ankor. Oke? Selman an zeneral, parey mon pe dir ou, mon kontan, nou'n sey fer nou mye, me selman Rovers pli for. Rovers in merite gannyen e mon felisit zot. Mon espere next game nou vini, nou a train en pe pli dir, petet nou a fer viktwar. Nou reste touzour avek Football Championship, kot yer West Coast, West Boys United, eskize, in konn son premye viktwar, e sa ti dan zot katriyenm match kont Tigers. West Boys ti fer viktwar 2 gol lo 1 pour zot mont dan 9yenm pozisyon lo 4 pwen. Pourtan, dan sa rankont, se ti Tigers ki ti'n ouver skor avan. Bann pwen for sa match avek Georges François. Pour lekip Tigers ki pe zwe an ble, ti antre dan sa rankont avek en sel lespri, vin pran tou le 3 pwen, e deza sa lekip West Boys i dan 12yenm pozisyon lo sa Champions League, i annan zis 1 pwen. Alor dan panse ti kler ki la Tigers lo papye ti'n kapab vin byen e sirman 3 pwen ti pou antre pour li. Pa ti konmans en rankont dir, me sa lekip an ble ti demontre son kalite e dan 17yenm minit zwe, Dario li fer fot dan kare penalti e refri ti annan tou rezon sinyal penalti. Donk, se ti moman pour Tigers antre dan sa zwe, e ler ki Mario Matombe, li i fer sir ki bat Trevor Henriette, ti'n sinyale ki Tigers ti'n pran pa meyer, alors i ti'n pran pli bon pozisyon lo bato. Dousman, dousman, trankil, West Boys i esey krwar ki zot kapab rod sa gol egalizasyon, me dan 27yenm minit zwe, ler ki Clint Nyken, li i kapab esey pase, me keeper Henriette i dir li pa ozordi. Touzour Tigers ti pe esey rod sa dezyenm gol, sa i normal pour pli byen konfortab dan zwe. 33yenm minit, ler ki Russell Florentine, li i esey anvoy en pti pe dormi dan defans sa Tiger, me apre son finisyon i gat tou, i pa kapab met lo target. E fason ki sa rankont ti pe ale, ou ti a krwar ki nenport ki moman, Tigers ti'n fini krwar ki plis gol ti lo papye. E si ti pou annan egalizasyon dan sa rankont, sa ti pou vin dan 45yenm minit, tou ti'n mars byen pour West Boys, me apre Eldon Alexis, i zis vwar li met direk lo keeper Tigers, ki les skor premye 45 minit zwe 1-0 pour sa lekip Tigers. Dan dezyenm lanmwatye, Tigers ti'n bliy net par tou sa ki mont lo li avan ki ganny son mey. Se ti dan 67yenm minit, ti annan sa bon zwe sorti kot West Boys, la zot ti'n aplik sa enn tre byen, e lo bout, Russell Florentine, li i bat keeper Tiger, Shakim Solin, la skor i egal 1 partou. E dan sa pti lapli, ti'n zis anmenn benediksyon pour sa lekip West Boys, e 10 minit pli tar, zot devan lo gran boul, apre trouv byen Anelka Bistoe, West Boys i tonm la byen dan sa rankont, Solin ganny bate pour en dezyenm fwa, la skor ti'n ariv 2 lo 1. Tigers bloke partou, presyon ti'n son anba talon. West Boys aprezan gard zot konsantrasyon, reste byen dan zwe e fer sir ki Tigers pa kapab anmenn sa gol egalizasyon. West Boys United i reste konsantre, reste di menm e tir zot premye 3 pwen dan Champions League e zot bat Tigers par 2 gol lo 1. Nou premye viktwar. Nou'n draw, nou'n perdi. Ozordi ti enportan pour nou fer en win. E nou'n koz avek bann zwer letan nou'n sorti. Sirtou Dan premye half, nou'n zwe ase byen, me selman ti mank en pe sa konbativite. Dezyenm half, nou'n koz avek nou bann zwer. Nou dir zot ki zot devret fer laplenn. Zot in sorti. Mon apresye sa dezyenm half. Kanmenm nou'n en gol deryer, marmay pa'n bes lebra, parey ou war, zot in kontinyen lager. Nou'n egalize, epi nou'n ganny en dezyenm gol ki fer nou en viktwar 2-1. Mon satisfe avek marmay mannyer nou zwe ozordi. E nou pou kontinyen training, nou pou train ankor pli for, e nou pou tourn ankor next game, nou a gete ki nou fer ankor. Performans ozordi ankor pa'n sitan alaoter. Nou skor gol premye 15 minit, apre nou asize, nou les sa tim ganny konfidans lo nou. Napa nanryen ki'n fer ki nou donn direktiv deor pour fer lo laplenn. E sa i montre ki apre dezyenm half, sa tim in ganny plis konfidans e nou'n arive skor de gol. Se akoz se bann zwer in tro konfortab e zot pa'n zwe parey nou train anler Anse Boileau. E sa foutbol. OK? Aprezan nou a tournen, nou ava rearanze, nou ava rekas plan, remete, OK, pour nou kit moral anler, pour nou next match pour nou tournen. Selman nou, ankor nou felisit sa tim Grand Anse. Osi nou felisit nou tim osi ki'n desann, nou en game. Me selman, at the end of the day, bezwen en ganyan avek en perdan. So la nou ava tournen, nou ava rearanze, nou ava met moral anler pour nou next match, prezan pour nou tournen, pour nou kapab met en win avek Tigers. E aprezan nou vwar beach soccer, kot ozordi ti annan de match lo progranm. La i annan klib Stormy Taka ki'n bat Okap 10 lo 6, antretan ki One Stone li in fer viktwar 13 lo 6 kont Marine Maintenance. Se Simone Malbrook ki'n vin nouvo chairman Komisyon bann Atlet lo Komite Olenpik Nasyonal. Dernyen fwa ki Malbrook ti dan sa pos ti an 2012 ziska 2018, e vice chairman sa komite i chairman sortan Anna Barra. Bi sa rankont i senpleman kot komite atlet i zwenn dan bann diskisyon. Ozordi se ti senpleman eleksyon pour en nouvo komite. Me avan sa, chairman Anna Barra ti tras en pti pe fonksyon sa komite e kwa ki'n ganny fer pandan zot letan ki zot in la, zot in 4 an lo sa komite. Parmi bann envite kot sa rankont ti Prezidan SOGA Antonio Copal, Vis Prezidan SOGA Igadan, osi kot sa rankont ti Sekreter Zeneral Alain Alcindor. La ti annan plizyer diskisyon e deba pour gete lekel ki ti pe al byen e kwa ki merit ganny fer pour bann atlet. Bann federasyon ek lasosyasyon ki ganny reprezante i selman bann ki dan konpetisyon olenpik. Pandan diskisyon ti annan plizyer konsern, se ki mannyer bann atlet zot menm zot kapab debrouye, anmenn en pti pe plis dan kalite ki zot annan, vedir fer sir ki zot konsern, ki swa zot devlopman anver spor, i ariv kot sa enn ki konsernen. E ler ki vye komite ti'n senpleman fini, zot kit laplas, la ti annan eleksyon pour en nouvo komite. Lo kote chairman, se ti de non ki ti'n ganny monte, la ti Rodney Govinden ti fas kont Simone Malbrook, osi byen ki chairman sortan Anna Barra. Dan premye round, zafer ti'n egal 6 kont 6. La nou pe koz Govinden avek Malbrook. Alors Barra li ti'n ganny de, tou ti desid dan en lot round, vedir ti annan en gran final. E la se ti Simone Malbrook ki fer sir pour dezyenm fwa se li ganny elekte konman chairman komite atlet lo komite SOGA. Pour pozisyon vice chairman, ankor Govinden ti la kont Anna Barra, e se ti Anna Barra ki pase, alors sorti chairman i desann vice chairman. Pour swazir sekreter sa komite ti napa personn, me Fatima Kante ti zis pran plas e li ti'n pare pour la pour debout, menm si pa'n fer eleksyon, me i pou reste ziska en lot i ganny nonmen. Lezot manm lo sa komite i de ansyen atlet Zwe Olenpik, Rodney Govinden avek Felicity Passon, i osi annan Janet George avek Luther Ambanavani. Simone Malbrook i dir i pe get sa pozisyon konman en challenge anver sa komite e fer sir ki sa fwa si, son dezyenm manda, keksoz i vin plis anver devlopman bann atlet zot menm e osi konnesans anver ledikasyon kot Zwe Olenpik i konsernen. Mon pa ti pe ekspekte mwan pour ganny chairman, me selman i paret mwan bann atlet i enterese, kekfwa motivasyon ki zot donn mwan, ouswa kekfwa mon fason fer osi, i petet zot apresye. So, ozordi si mon'n ganny, mon'n reganny ankor sa tit Athlete Commission pour chairperson. So, mon krwar i annan bokou louvraz konman pour reprezantan bann atlet. Selman parfwa, ou voice out, petet ou pa pe ganny, ou lavwa pa ganny ase tande, akoz mwan mon'n deza en past chairperson. So, ou war, be ler ou anmenn ou pwen devan, ou pa pe ganny tande, me selman ou pe get ozordi, atlet i demann plis. I pou en louvraz, mon konnen i pou en pe difisil, me selman, konman en komite, mon krwar nou a kapab fer en bon travay e reprezant bann atlet. Petet parey nou pe dir, i annan atlet ki pa azour avek sa komisyon, si i egziste ouswa si i pa egziste. Me selman mon krwar i ava nou fer bokou ledikasyon lo kote bann sportmen ek women. So, nou a fer zot konnen pour dir i annan en komisyon, i annan en landrwa ki zot, si zot annan bann issues, kekfwa si zot al lo kote federasyon, zot pa pe ganny tande, zot kapab vin osi kot nou. E nou komite i pou ouver pour zot tou. Bokou i reste pour vwar si sa nouvo komite anba gidans Simone Malbrook, sirman atlet ki annan bokou leksperyans kote basketball i konsernen, alors la son komite i merit delivre e avek soutyen anver konsern e devlopman spor dan pei. Pa tou sportmen ki konnen pour dir i annan sa komisyon ki egziste. Me selman, parey mon pe dir ou, tou keksoz i annan ledikasyon pour fer. Petet sa, mwan osi mon'n deza la, ouswa bann ki'n vin apre mwan, ouswa bann ki ti avan mwan, petet ti napa ase sa ledikasyon. E mon krwar pour dir la, keksoz i evolye, nou pa kapab toultan mazin lepase, nou bezwen bouze, e nou bann zenn osi i leve, nou annan nouvo zenn ki monte. Selman mon krwar, parey mon pe dir, si nou travay konman en lekip, mon krwar nou kapab fer sa bon ledikasyon pour edik bann sportmen pour dir i annan en komite ki zot lavwa osi kapab ganny mete, ganny tande. Kot zot pa kapab arive, petet nou sa komite nou a gete ki nou kapab fer pour zot. Pour chairman sortan Anna Barra, i senpleman krwar ki aprezan travay anba sa nouvo komite, i vice chairman, alors i konnen kwa en pti pe ki bann atlet i bezwen e lekel zot merit travay lo la pour anmenn plis dibyen e plis konsern anver atlet Seselwa. Ler mon'n la, in en letan kot mon pou dir mon ti pe aprann, akoz parey mon ti dir ler mon'n koze dan mon deliberasyon, mon pa ti konnen konman mon ti pou antre ladan. Mon pa ti ganny dir kwa konman mon ti pou antre ladan, me ler mon'n la dan sa 4 an, mon'n aprann. Mon'n konpran en pti gin Olympism, mon'n konpran ki savedir as the chairperson, ki ou devret fer, e mon'n ganny sans al Laswis, kot mon'n war bann lezot atlet commission, bann reprezantan laba. Mon'n aprann en kantite keksoz. Pour mwan, mon kontan ki ozordi mon pe stand ankor. Mon anvi, mon pa'n anvi vin as chair, me mon anvi en lot dimoun i vin as chair osi, pour li aprann, ki pour sa kominote vin pli solid. Pour mwan se, mon la, sa bann keksoz ki mon'n aprann, i pa ganny zete. Mon pe tenir avek mon chair pour mon ed li, li osi i a konpran, akoz si mon ti sorti ozordi lo sa komite, i ti pou en komite ki back lo square one. Savedir, be la, Simone in deza la, mwan mon'n deza la, Jeanette in deza la, mon santi ki nou tou nou konnen ki nou bezwen fer. Oparavan, nou pa ti konnen. Nou ti pe sey rode ki savedir chair, ki nou pou fer. Be la nou konpran. Nou bezwen konpran, parey mon dir, lo Konstitisyon, Olympic Charter, nou pe antre ladan, mon ti pe aprann dan sa 4 an, seye. Be ler ou pe aprann en keksoz anmenmtan ou pe fer, i pa pou marse. Be la mon konn en pti gin ladan, e Simone i konnen, mon krwar nou pou fer keksoz. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.